Yog ua li cas lawm ne cov phooj ywg? Ntu no tsis yog nej mus ua liaj ua teb tag los ua cas? Upload video tuaj mus rau hauv Facebook hauv YouTube los tsis muaj leej twg caum tsis muaj leej twg saib li lawm. Thaum pib zoo li kuj tuaj zog kawg thiab, los rau ntu no nkees kawg nkaus li lawm, qaug zog tshaj plaws li lawm lauj. Yog zoo li no ntshe yuav ua siab tawm hauv Facebook thiab hauv YouTube es rov qab mus ua teb lawm xwb pob. Kuv cov phooj ywg uas subscribe rau kuv twb coob lawm thiab sav, ua li cas tsis pom nej tuaj caum kuv li? Nco qab ntsoov hais tias peb sawv daws tuaj hauv YouTube hauv Facebook no yog tuaj sib pab na. Sawv daws nyob zoo rau lawm daim clip video.